Lewat mana? Gantinya mau ke toilet deh. Kan bagus tuh kan gelap. Cantik, cantik kan? Cantik kan? Terang. Paling ada penampang. Tuh kan? Terang malahan tuh. Kinang kene lho kaya ngono wae kan nganu nang tutorial ngono ki nek sing nandur kaya ngene iki. Yo ditandur kan nek. Nek iki dokter nguripe. Ora pamane nyolong iki kan karena untuk kereta kae. Nantilah. Wong api-api ngono kok. Nanti nunggu aku mau paket. Oh, nunggu paket. Nanti nggak ada tempat, barang aku udah banyak. Para kasi kikirin Bisa. Bisa berat? Hah? Bisa berat. Mau kencing? Iya. Mau kencing? Gantian lah, gantian. Duluan lah. Apa? Semut. Semut hitam. Tôi tối hay là chị tôi tối hay là Cantik banget lah. Cantik banget. Amin. Kok lewat sini?
Mau pambu. Ini deh. Ini pohon apa? Tadi dia ya bilang ke anak gue. Wong aku lagi ngomong mending enek jus. Hari ini tanggal ini belajar di sini. Nah, aku nih belajar di sini, kan belajar kita. Belajar di mana?就咩咯，復速咗咯。Jadi banyaknya raw. Ini Jauh lah. Pulau itu kan lebar, ngosok berapa jam? Laut. Asat. Asat. Pantainya Asat.
Iya, tapi jenengan pikirannya ngene. Ya. Mau foto nggak? Foto lah. Hah? Foto. Foto di sana. Sembarang dah. Nggak mau dah? Sembarang. Ada foto nggak? Belum nggak dulu? Ya udah loh. Itu apa untuk sembayangan? Saya nanti Mau anu situ nih muda. Kaki tuh mana ah? Penean. Ini apa? Mbak sembayangan ya? Ada duyung. Berlayar di lautan tidak bertepian. Ini banyak muda-muda bulan orang. Kali libur masih anu mbak juga aku yang resek-resek barangnya tahu mbak. Iya, kadang resek barang mana di Percaya dengan cendelong. apa anu makan takut Sepanjang dalam kenangan kita sambil gandeng tangan.
tempenya. Sayang panas ya. Saya kasih punya tempe itu sayang. Aduh, duduk dulu aku. Isahan ka ako. Ini mah bisa pa naman kung misalnya besok ko Murah loh ano itu. tham khảo để đi công chưa ya mỗi lần dùng à mai nhập mà man xuân xuân chim man về đây thì有啲攤位咧買兩皮啊，佢有30蚊，我哋做乜使？Ada pesawat itu. Walaupun gaji 45.000 kan, akal 45.000, tapi kan jangan itu punya apa itu pensiunan, dipotong pensiunan, dipotong pensiunan itu dipotong 45.000 kan apa bukan pegawai biasa loh. Nek wong polisi kan punya pegawai dengan pemerintah ya jadi. Ada asuransi, ada pensiunan itu kan dipotong kabeh langsung. Kok ini kan gajinya belum 45.000. Tapi kan jadinya wis dipotong ra mau apa jenis uang pensiun. Oh, berarti larangan sing lanang ya. Jadi belum 45.000 pas listrik boleh potongan Kamu tuh. Sing gak modal gak kena. aku gue merian Balik nomor liyane ae timbangane mau gak modal. si awat jadi doi dari satu saat ini bisa beli Kan pakai L loh. ya iya kan bisa mana boleh mau karena sih Mau dipoto.
Gelap, ada penampakan. Gelap. Sini lah. Situ.